Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita jumpa lagi dengan saya Tony Popron atau channelnya Tony Popron. Ya, ini adalah mesin Popron kami. Ini ada satu cerita yaitu dengan Mbak Mariam yang di Cibinong. Mbak Mariam ini ternyata dia tuh ini untuk produksi popcorn, dia tuh kayak home industry, dia bikinnya di rumah. Ya. Jadi dia punya kendala yaitu Mbak Mariam itu pernah beli mesin, tapi ternyata dia listriknya wattnya tuh tinggi. Sedangkan mesin kami daya listriknya tuh rendah, yaitu 10 watt. Mungkin juga kalau yang beli di toko atau di mana itu katanya itu wattnya itu bisa sampai 1300, sedangkan mesin kami itu 10 watt. Atau ya praktisnya lagi, mesin kami juga praktis, yang mana kalau misalkan ada untuk penjual keliling, kita bisa ini mesin kami bisa diletakkan di atas motor, atau kita bikin gerobaknya bawahnya, kemudian kita letakkan di atas motor, yaitu pakai tenaga aki. Jadi untuk yang keliling kita pakai tenaga aki 12 volt. Jadi mudah sekali ini, karena mesin kami praktis yaitu bisa untuk masak di rumah juga, atau bisa untuk yang di motor yang keliling. Jadi sekali lagi, mesin kami daya listriknya rendah, yaitu 10 watt. Ya, ini kami akan mencoba mesin kami untuk mengetesnya, karena mesin ini mau saya kirim ke Cibinong, yaitu ke Mbak Mariam. Ya, seperti biasa cara memasak popcorn gampang sekali. Yang penting kita ada bahan bakunya, ya, bahan untuk masak: jagung, gula, minyak atau perisa makanan, ya. Seperti biasa nih, minyaknya nggak banyak, kurang lebih 80 mili, ya. Kemudian ini jagungnya 1/4 kilo, atau tambahan sedikit 1/4 kilo, ya. Atau memang kalau hasilnya bagus 3 on nggak apa-apa, 1/4 kilo atau 3 on, ya. Ini gulanya ya kurang lebih 10 sendok. Kalau memang nanti kemanisan kita bisa kurangin, atau kurang manis kita bisa tambahkan gula, karena ini popcorn rasa dasarnya itu adalah manis. Kalau memang kita mau ada gurih, atau ini kita bisa tambahkan bumbu tabur, bumbu yang serbuk. Ya, ini perisa makanannya, ini biasa rasa stroberi, yang sangat disukai sama anak-anak, rasa stroberi. Ini agak miring karena jagonya ngumpul di sebelah sini. Oke, ini sudah semuanya, ya. Kita udah colokin ini listriknya. Nah, kemudian ini tinggal nyalakan kompor saja. Kemudian kita tinggal pencet. Tunggu sampai 4 menit. Nah, ya, kita tunggu sampai 4 menit.
matikan kompor, kemudian ini listriknya kita matikan, kemudian kita angkat saja, lalu kita tinggal tumpahkan. Ini masih ada sisa. Oke, ini luar biasa, sangat luar biasa ya, sangat luar biasa ya. Inilah mesin kami, mesin yang praktis dan menarik. Praktisnya karena mesin kami bisa untuk di rumah, yang tadi saya ceritakan, untuk home industri atau produksi popronnya di rumah, atau memang yang mau keliling juga bisa kita pakai motor, ataupun yang di tempat-tempat depan toko atau tempat-tempat keramaian ya, itu tinggal letakkan di atas meja atau apa, itu sudah sangat menarik sekali. Menariknya juga ya, ini karena mesin kami ini ruangnya itu lebar, jadi banyak ruang. Kalaupun misalkan kita masak 2-3 kali masih banyak ruang ya. Jadi sangat menarik karena kita kalau jualan popcornnya banyak, itu sangat menarik untuk para pembeli ya. Oke, inilah mesin kami. Silakan mungkin ada yang berminat usaha popcorn, bisnis popcorn, jualan popcorn, silakan hubungi kami, Tony Popcorn ya. Ya, semoga video saya ini bermanfaat untuk Anda, untuk kalian, atau untuk saudara-saudara Anda ya. Jadi silakan hubungi saya, Tony Popcorn. Jangan lupa subscribe-nya, like, share, dan komennya saya tunggu ya. Jangan lupa subscribe-nya. Terima kasih. Salam sukses dari Tony Popcorn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.